Bienvenidos a un espacio donde las historias nos recuerdan el poder que reside en nuestro interior. Hoy les contaré un relato que no se mide en días ni en años, sino en la fuerza de un propósito inquebrantable. Es una fábula sobre la fe, la paciencia y la silenciosa majestad de la constancia. Antes de sumergirnos en las arenas del tiempo, si sientes que las historias como esta nutren tu espíritu, te invito a formar parte de nuestra comunidad. Al suscribirte y compartir este relato, nos ayudas a que estas semillas de inspiración lleguen a más corazones que las necesitan. Tu apoyo es el viento que lleva estas historias más allá del horizonte. Ahora, cerremos los ojos y viajemos a una tierra olvidada por la lluvia. Hace mucho, mucho tiempo, en una tierra donde el sol reinaba sin piedad y la arena se extendía como un océano dorado e infinito, vivía un elefante. No era un elefante cualquiera. Era un alma antigua, un guardián de memorias. Sus ojos, profundos y serenos, contenían el recuerdo de un mundo diferente, un mundo donde los ríos cantaban al amanecer y los árboles danzaban con el murmullo del viento. Ahora, todo aquello era apenas un eco distante, un susurro perdido entre las dunas silenciosas. La tierra estaba seca, agrietada, rendida. El viento soplaba con una tristeza ancestral, arrastrando polvo y hojas muertas, como si llorara por la vida que había decidido marcharse. Pero en el corazón de aquel elefante, la esperanza no se había extinguido. Era una brasa diminuta, pero ardiente. Cada mañana, cuando el primer rayo de sol tocaba la tierra como un dedo de fuego, el elefante se levantaba. Su caminar era lento, pesado, pero su propósito era ligero. En su trompa, con una delicadeza infinita, llevaba una pequeña semilla. Seca, casi insignificante frente a la inmensidad del desierto. Con una paciencia que parecía eterna, cavaba un pequeño hoyo en la tierra reseca. Depositaba la semilla con el cuidado de quien entierra un tesoro y la cubría con ternura. No era un acto casual, era una promesa. Una promesa sagrada que se había hecho a sí mismo muchos años atrás, el día en que el último árbol de su manada cayó bajo el sol ardiente. Aquel día, mientras los demás animales huían en busca de refugio, él se quedó. Miró el horizonte desolado y juró que dedicaría cada día que le quedara de vida a devolverle el aliento a aquella tierra. No sabía cómo ni cuándo lo lograría. Solo sabía que debía hacerlo. El desierto no lo asustaba, y el tiempo había dejado de ser su enemigo para convertirse en su aliado. Porque había comprendido una verdad profunda. La verdadera fuerza no reside en el rugido imponente, sino en la constancia silenciosa de un corazón decidido. Los otros animales lo observaban desde la distancia con una mezcla de burla e incredulidad. Viejo iluso, se mofaba el zorro astuto. ¿Acaso crees que una sola semilla puede vencer al sol? Las hienas reían a carcajadas. Cuando termines, solo tendrás una montaña de arena y el cuerpo lleno de cansancio. Pero el elefante no respondía. No había energía que malgastar en palabras. Su cuerpo se movía con la lentitud de los siglos, pero su espíritu avanzaba con la firmeza de una montaña. Sabía que todo lo grande comienza siendo pequeño, y que la fe verdadera no necesita testigos ni aplausos para existir. Cada tarde, cuando el sol se ocultaba tiñendo el cielo de colores imposibles, el elefante miraba su obra del día y sonreía. Una sonrisa que nadie entendía. Cada semilla que sembraba era una conversación con el futuro, una carta de amor enviada a las generaciones venideras. Era su forma de susurrarle a la vida, a pesar de todo, aún creo en ti. Las noches en el desierto eran frías y la soledad, a veces, pesaba como una roca sobre su alma. Pero incluso entonces, encontraba consuelo. Se acurrucaba bajo el manto infinito de estrellas y pensaba que, en algún otro lugar del mundo, otra alma estaría luchando su propia batalla contra la desesperanza. Y ese pensamiento era suficiente para seguir adelante.
El tiempo en el desierto no se mide en días que pasan, sino en la voluntad que resiste. Y cada amanecer era una nueva oportunidad para que el viejo elefante reafirmara su propósito. Sembrar. Creer. Esperar. El desierto podía arrebatarle el agua, la sombra y la compañía, pero jamás podría arrebatarle su fe. Así continuó, día tras día, año tras año. Sin aplausos, sin testigos. Solo un elefante, una semilla y un sueño demasiado grande para rendirse. Y mientras el mundo giraba sin notarlo, en el corazón de la desolación, aquel viejo elefante comenzó a escribir un legado en la arena. Un legado que solo el tiempo se encargaría de revelar. El sol seguía saliendo cada mañana, un fuego eterno que no conocía el descanso. Y con cada amanecer, el elefante retomaba su tarea. A veces, las semillas se secaban en su trompa antes de tocar el suelo. Otras, el viento se las llevaba como si fueran polvo, perdiéndose en la inmensidad. Pero él nunca dejaba de intentarlo. Su corazón latía con un ritmo propio, un ritmo que no dependía del éxito o del fracaso, sino del simple y sagrado acto de continuar. Con el paso del tiempo, los demás animales se acostumbraron a su presencia. La curiosidad inicial se transformó en burla, la burla en lástima y la lástima en indiferencia. Míralo, decía un joven chacal a sus crías. Cada día hace lo mismo, y nada cambia. Es el monumento a la locura. Quizás ha perdido el juicio, murmuraba una gacela. ¿Quién en su sano juicio planta esperanza en una tierra muerta? El elefante escuchaba sus palabras en silencio. No porque no le dolieran, sino porque había aprendido que el ruido de las dudas ajenas no puede detener a quien conoce su camino. Su propósito era su escudo. Había días en que el cuerpo le temblaba de cansancio. El sol agrietaba su piel y sus patas dejaban huellas profundas que el viento borraba al instante, como si su esfuerzo nunca hubiera existido. En esos momentos, la idea de detenerse, de descansar bajo la sombra de una roca, era una tentación. Pero entonces, miraba el horizonte vacío y recordaba los árboles que alguna vez dieron sombra a su familia. Y su espíritu se encendía de nuevo. Si me detengo hoy, pensaba, mañana el desierto habrá ganado un poco más de terreno. Así que seguía. Seguía aunque el agotamiento lo abrazara. Seguía aunque no viera un solo resultado. Seguía porque había comprendido que la constancia no siempre se alimenta de esperanza, sino de propósito. Los días se convirtieron en semanas, las semanas en meses, y los meses en años incontables. Cada movimiento de su trompa era un acto de fe silencioso. Cada semilla, un suspiro de esperanza que entregaba a la tierra dormida. Una noche, exhausto, se apoyó en el tronco de un árbol seco, el último vestigio de lo que alguna vez fue un bosque. El silencio era tan profundo que podía escuchar el latido de su propio corazón. Y en ese instante, una pequeña voz en su interior le susurró, la semilla no crece el primer día. Pero mientras tú sigas creyendo, la vida sigue buscando su momento para brotar. Esa idea lo sostuvo. Le recordó que las raíces más fuertes crecen en la oscuridad, invisibles a los ojos, antes de poder mostrar su gloria al mundo. Así que al día siguiente, se levantó y plantó una semilla más. Y otra. Y otra. Sin esperar resultados, sin buscar reconocimiento. Guiado por el instinto de quien sabe que la verdadera fe es una conversación íntima entre el alma y el universo. Y aunque el desierto seguía igual, aunque las risas seguían sonando, algo muy lentamente comenzaba a cambiar. No en la tierra, sino en el elefante. Su mirada se volvió más serena. Su paso, más firme. Su corazón, más sabio. Porque la constancia, cuando nace del alma, transforma primero a quien la practica, mucho antes de transformar el mundo que lo rodea.
El sol amaneció como siempre, extendiendo su manto de fuego sobre la arena. El viejo elefante caminaba lento, arrastrando su sombra pesada y su espíritu cansado, pero firme. Ese día no parecía diferente a los miles que lo habían precedido. O al menos, eso pensaba él. Sus patas se hundían suavemente en la arena cuando, de pronto, algo cambió. Un aroma distinto llegó con el viento. Era leve, casi imperceptible, pero no era el olor a polvo y calor al que estaba acostumbrado. Era un aroma fresco, nuevo. Olía a vida. El elefante levantó la trompa, olfateando el aire con una mezcla de duda y una esperanza que creía olvidada. Caminó unos pasos más, guiado por aquel perfume, hasta que sus ojos se detuvieron en algo diminuto. Algo verde. Una pequeña hoja, temblorosa y valiente, luchaba por sostenerse en medio de la desolación. El elefante se quedó inmóvil. Su corazón, viejo y cansado, latió con la fuerza de la juventud. Había pasado tanto tiempo sembrando, que casi había olvidado cómo se veía la vida al brotar. El viejo gigante se inclinó lentamente, con una reverencia que no había sentido en décadas. Una lágrima, una sola, se deslizó por su mejilla polvorienta, trazando un surco limpio en la piel agrietada. Esa diminuta planta era la respuesta silenciosa a todos los años de esfuerzo. Era la prueba de que nunca había estado solo. La tierra lo había escuchado. No era una ilusión. Era real. A su alrededor, el desierto seguía igual de árido, pero ya no se sentía vacío. Aquella pequeña hoja era una promesa cumplida. Era una voz que susurraba, tu constancia no fue en vano. Por primera vez en años, no sintió la necesidad de moverse, de seguir sembrando. Solo quería mirar. Mirar cómo la vida se abría paso, sin ruido, sin prisa, sin miedo. Pasaron los días, y aquel brotar creció. Luego aparecieron otros. Y otros más. Pequeños puntos verdes que salpicaban el oro del desierto. Eran un milagro silencioso, germinado bajo tierra gracias a la fe de aquel que nunca dejó de creer. El elefante entendió entonces algo profundo, la constancia no se trata de hacer para ver resultados. Se trata de hacer, incluso cuando no los hay. Porque las cosas verdaderamente valiosas germinan en silencio, y florecen solo cuando el alma del que siembra está en paz. El viejo elefante miró el horizonte y, por primera vez en mucho tiempo, el paisaje no le pareció una condena. Había un nuevo color en su mundo, el verde. Un verde que representaba todo lo que había resistido, todo lo que había creído, todo lo que había amado. Y mientras el sol caía esa tarde, el elefante cerró los ojos y pensó, tal vez no nací para ver el bosque completo, pero sí para darle su primer respiro de vida. Los años siguieron pasando, y lo que antes era un mar de arena se fue tiñendo de vida. Primero fueron brotes dispersos. Luego, arbustos resistentes. Y más tarde, árboles jóvenes que extendían sus ramas hacia el cielo como si quisieran agradecer al sol. El viejo elefante observaba todo con una serena majestuosidad. Su cuerpo ya no tenía la misma fuerza, pero su espíritu era más grande que nunca. El viento, que antes aullaba solitario, ahora traía el canto de las aves. El aire ya no olía a polvo, sino a tierra húmeda y a flores. Los animales que se habían marchado comenzaron a regresar. Atraídos por la sombra y el agua que ahora brotaba entre las raíces, volvieron a poblar la tierra. Y en el centro de todo, bajo la copa del árbol más grande, descansaba él, el sembrador del desierto. Los más jóvenes se acercaban sin miedo, buscando refugio bajo su inmensa y pacífica sombra. Él sonreía. Su silencio era su legado. El desierto, aquel enemigo implacable, se había convertido en su obra maestra. Le devolvía, en forma de vida,
todo lo que él le había entregado en forma de fe. Una tarde, el zorro, ya viejo y con el pelaje plateado por los años, se acercó de nuevo. Miró el bosque frondoso y luego al elefante. Con la voz temblorosa por la emoción, le dijo: «Ahora entiendo, viejo amigo. No sembrabas para ver crecer. Sembrabas para creer». El elefante sonrió, sus ojos cansados brillaban con una luz profunda. «Y ahora», susurró, «creo porque lo veo. El tiempo no perdona, pero también sabe agradecer». El cuerpo del elefante estaba agotado. Sus pasos eran cortos, su respiración pausada. El bosque que lo rodeaba era ahora inmenso, un santuario de vida, sonidos y colores. Lo que antes fue soledad, ahora era refugio. Lo que antes fue polvo, ahora era sombra. Una mañana, el elefante se levantó con dificultad. Caminó despacio entre los árboles que él mismo había soñado. Se detuvo frente al primer árbol que había germinado, ahora un gigante cuyo tronco contaba la historia de su fe. Sus fuerzas comenzaron a desvanecerse. Sintió el cansancio acumulado de una vida entera de esfuerzo. Y sin embargo, no había tristeza en él. Había paz. Con un largo suspiro, se recostó bajo la sombra de aquel árbol, su primer hijo. El viento movía las hojas como si el bosque entero respirara con él. Por primera vez en su vida, el elefante no sintió la necesidad de avanzar. Ya había llegado a casa. Cerró los ojos y escuchó la sinfonía de la vida a su alrededor. Cada sonido era un eco de su constancia. El zorro se acercó y se sentó a su lado en silencio. El elefante abrió los ojos apenas un instante y le sonrió. El bosque hablaba por ellos. «Tu bosque vive, viejo amigo», dijo el zorro suavemente. «Tu sombra nos cubre a todos». El elefante asintió levemente. Mirando hacia las hojas que filtraban los rayos del sol, susurró sus últimas palabras: «Al fin. Puedo descansar». El viento meció las ramas con delicadeza, como si el bosque entero se inclinara para despedir a su creador. El elefante cerró los ojos para siempre, con una sonrisa tranquila dibujada en su rostro. No era el final. Era el comienzo de otra forma de vida. Una en la que seguiría existiendo en cada árbol, en cada raíz, en cada sombra que ofreciera consuelo. Porque quien siembra con constancia no muere. Se vuelve parte de lo que creó. El bosque siguió creciendo. Y cada vez que el viento soplaba entre los árboles, un leve rumor recorría las hojas. Era la leyenda del elefante que creyó en la vida cuando nadie más lo hacía. Una historia para recordar que todo florece, tarde o temprano, si se siembra con el corazón. El legado del elefante no se apagó, porque hay vidas que no terminan con la muerte, sino que se multiplican en todo lo que tocan. La moraleja de esta historia es profunda y clara. La constancia no es correr ciegamente hacia los resultados, sino caminar con firmeza hacia un propósito, incluso cuando nadie ve tu camino. Cada pequeño acto de fe, cada paso que das en la oscuridad, es una semilla. Puede que no veas el fruto de inmediato, pero estás transformando el terreno bajo tus pies. Porque el tiempo siempre premia a quien siembra con amor, y la vida, de una forma u otra, siempre florece. Si esta historia ha tocado tu corazón, recuerda que dentro de ti también hay un sembrador. Te invito a seguir nutriendo tu espíritu con nosotros. Cada historia es una semilla para despertar la fe, la constancia y el inmenso poder que reside en ti. Que encuentres tu propio desierto que transformar y la fuerza para sembrar tu primera semilla. Hasta nuestro próximo relato.